Ka ilus. Ka ilus, jah. Lest. Varblane. Siit me alustasime. Oi! See on ka marja täis, seal on ka hästi maitsev mari. Jah. Opa! Veel üks. Väga suur kala. Läheb ära. No! No! Läks. Miks sa viskasid? Rekord kammeldas ära. Rekord oli suur. Jah. Коль мудилат. Ой, ушел! Та-ра-та-та-ра-та-та. Пу-пу!
Njam-njam. Oi, kui maitseb. Väga maitseb. Mis see peal? Udil. Ei, Siin on kuskil... varblane. Näe, siin on mari. Milka mari. Varblase mari vist. Rasva sees.